Aize, da kechîng ne, Zeme sie ge, pai kelang kape, kelang kape kacheu da aize, kelang pi ga aize, kelang kap kau ze, kelang teleu pa kau ze, dage, aize, hename ramme ne ting a chi ta kam gu da, hebe ziegene, aize chi ra hangge, ndaigum kap mei kacheube zai, hai dakpui ge ngkau kau pak rua tei mei kacheube ramme, aige apui ne, pelane nangnui chu ranglia gu lei, nangnui ramme kuâ ne chamme la tei ne du comment tew lau, aige pelane ze, nangnui chu teilia gu lei kacheube, ranglia ze lamui, chunage kelang kape nangnui chu teilia gu lei. Aize kelang kape da. Aize ni ma ne, i ta di, ta dai ne. Tew ai liai ze, tew ai lia da ne zim gu kelo dai da. Kelang ze na ka ri. Ze niak ze, a gum ne, mi na me pa yang. Ta lei ne. Nang pong pa pa yang a gum ne tew ka ta. Ne. Kelang ki lei ze, ’mpeumi ne reu ku da, mi ’mpui ne reu ku mak ka. ’Mpeumi ne reu bei, mi heume ne reu bei ze, acheu ze kelang ka lei ni. Acheu ze ra kau du. Ai ne, kelang ai ze, ka lu ze. Pau de ne, ai hemui da. Ai hemui de ne zui a ne ni. Ne mi kai de wang te pa ze. Kelang aize keta te lei da rang ne. Aize kelang ze, ai zui eu da. Kenu kap kai da, kap lu de, ne ka zui eu da. Zui lu ze pau kelang zui bi ne. Mina pa yang du te pa, mina pe pa yang du te pa ze. Mi pa ta i pui a pe ta, tiamme ne. Heziak tew se ba bei. Anui ai, mi pa kang ne se tew pa de lei. Aize, apau ze hemui da. Oh, kere ka la mi. Kan di da. Aize ne. Aize ne mi phai dak ra da. Ai zui pan lu gene. Aize kelang zui de da. Kelang zui de da. Ai zui pan lu gene mi phai dak ku. Te zui lu gene. Mi phai ze phai yang lu tew. Hang phai yang lu tew. Te tew ku da. Ai ni. Zene se tew pa da. Aize kelang zuibe kacheu da, zai apau chu ze hemui, hemui kacheu da. Hemui da. Aize hemui lunggu da. Na ai zui lu chai lu zai ne. Apau de ni. Aize tepung da. Aize ne telia ra ku da. Aine, apau dui gene, ai kedie ta. Ai kedie. Na, aize kedei kum da. Na, aize teki da, aize ne pung a be kau da, a te pung a kau de ni. Te pung a kau. Aine, aize ne, kelang da, na ka i zui pa de, ’ntew a lu ze, tew ra kau da, aize ne ni. Aize ne, kepi. Aine, ’mpi ra. Kai ’mpi ra. Apau, apau, ’nta. ’Nta. ’Nta ta. ’Ntew kau da. Aipau heu ze, aize ze, phai ’mpi ra kau he. Phai ’mpi ra da ra lu ne. Ra lu ne, phai ’mpi ra da. Aine, apau kau ne, tekiam da, ’nta ra. Ai, ma lu te, ra lu te ne. Aize tekiam da. Ai tekiam kacheu da. Ai tekiam da ni. Aine phai da kau da. Kane ai apau tekiam ne da lu sai na. Apau pe ne ’mpi a kau ni. Te ze, azang kena ne, aize ne ra lu sai ne. Apau pe kena ne te ra lu sai ne. Azang kena zi ze. Tepung. Tepung. Ai tepung. Aine, aize tebit. Tebit ta. Pau chu ze tebit, da. Tebit. Aine, aize tebei pum. Tebei pum. Tebei pum. Aine, aize, ai tepi. Tepi. Pau chu ze tepi, da. Ze lu ze. Aine, aize hetua pum. Apau chu ze hetua pum. Apau kerua leine. Aige bamme kerua leine ze. Hai dapbe ge tei kau da. Aize pe zi kecham kechamme lamui. Nangnui ramme ne pe zi kechamme lamei. Kame seu lau. Aize, apau kerua leine ze, anui Zeme, phai dakbe ge, phai, kelang niakpatbe, kelang kum kappatbe, aizene, kappatbe. Zai aine zuipatbe. Phai dak ra hangge, anui Zeme, phai ndang kane herame gu tei mang ka, anui Zeme phai dakpatbe. Pelane pa kerua aize teibe de lei. Aige pe zi kecham kecham kenu rang ai da. Aize anui hename, Zeme ramme, hename ramme, heleume ramme, naka henabe rehei ramme, chita kam ra hingbe ziegene, aize pe zi kecham kechamme phai dakbe ge, teibe kerua, kelang tewpatbe ge teibe kerua lei, kacheube ze, aize rang ai de lei. Tadi ba ra hingbe ziegene, i naka, ze tei ai da, nui chu tei lia ai da, phai du cham, phai dak rabe, ai kelang niak rabe, pau ramme de, i nui suabe ngka, tei lia kam mai da, na nai ne, mi chang ga di ba ne zu du, apau pai gu nda, cheu ngau lei, ze, nui heli ra hang, mi gu sia tew wang, bam na ga gum de, tei lia ai de lei, de, haimena suabe, mi cham na sua tei lia ai de lei. Tokeu da, aipau zi ramme, rangkam mai beibe ziene, kelang hename ramme, ndaigum ze niak ramme, phai dakbe ge ngkau kerua tei mei kacheube rang ai kam mai beibe ziene, nang chu tokeu sang de lei. Tui dai du sui da, ta nam hang tei lia lu ze du sui sang na. Tei ring te mu ma da nang du. Tei sia da. Ai.